Ntawm no mas kuv yuav hais ib nyuag zaj dab neeg. Mas thaum ub Hmoob nyob rau roob Tuam Faj ntoo sib qoj, muaj peb tug kwv tij ua tub sab. Ces tus Nuj Ntsais mas yog tus hlob, Nuj Ziag mas yog tus nrab, Nuj Xab mas yog tus yau. Mas peb tug kwv tij no mas nws mus ua tub sab rau zej zog. Nplua zauv tas los ua tub sab, nplua zauv tas los ua tub sab ces sawv daws tias nyuaj los ces cia muab xa mus rau Nyav teb tso, muab muag rau Nyav tso kom tas mus thiaj li tsis muaj tub sab. Ces lawv txawm muab ntes, muab xa mus rau teb chaws Nyav. Ces coj mus txog ib lub tuam tsev Nyav teb ces lawv coj muag rau Nyav teb ces lawv hais rau Nyav hais tias muaj peb tug neeg kaw rau hauv tsev lawm. Ces lawv caij nyuj hoom lawv ya rov qab lawm ces lawv peb kwv tij ntshai ntshai li. Ces muaj ib co ntawv ntau ntau nyob rau lub tsev ntawd thiab. Ces Nuj Ntsais yog tus hlob, Nuj Ntsais muaj nyab lawm. Mas thaum ua neej nyob mas Nuj Ntsais poj niam yeej tuag lawm, Nuj Ntsais txiv kuj tuag lawm. Ces Nuj Ntsais lawv txom nyem ces lawv thiaj sawv ua tub sab. Ces npam no lawv muab nplua muab kaw los tso los ua tub sab li thiab no ces lawv thiaj li muab ntes xa mus rau Nyav teb kom muab muag rau Nyav. Ces hais rau Nyav hais tias muaj peb tug neeg xa tuaj rau qhov no muag, nej muab nyiaj mas muab tso rau hauv lub tsev no mas nej txog caij nej mam tuaj, nej ntes nej mam tuaj ntes hauv lub tsev. Lawv ya rov qab ces Nuj Ntsais yog tus hlob ces Nuj Ntsais muaj tswv yim ces Nuj Ntsais paub tias lawv peb ua tub sab lawv muab peb xa tuaj rau Nyav teb mas ntshe Nyav yuav tuaj ntes peb mus tua noj xwb lauj no ces Nuj Ntsais txawm saib cov neeg hauv lub tsev hauv muaj cov ntawv ntau ntau qhov txhia qhov chaw ces Nuj Ntsais txawm mus thib lig rau cov ntawv ces muab cov ntawv npog zoo zoo rau ces tshuav Nuj Ziag thiab Nuj Xab nkawd ces ib pliag xwb ces Nuj Ntsais ntsia ces ub Nyav tuaj tiag lawm, tuaj ntes nthos nkawd ob tug yau ntawd. Ces Nyav tseem piav piav hais tias twb yog peb tug no cas pom ob tug xwb. Ces Nyav xam xam tsis pom, ces Nyav coj ob tug ntawd lawm. Ces Nuj Ntsais ntshai dhau lawm ces Nuj Ntsais cia li saib Nyav lawm ces Nuj Ntsais cia li nyiag tawm plaws khiav lawm, khiav hav zoov ces nce toj nce pes ces mus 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 nto roob, tsis paub teb paub chaw ces nqes sab nraud saib puas muaj Hmoob muaj zej zog lauj no ces nqes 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 lub roob ntawd mus rau sab nraud, ua cas hnov muaj ib lub zog Hmoob qaib qua qua thiab. Ces nws txawm tias ntshai them ces ywj khiav nram zos Hmoob tsa, mus nrog Hmoob nkaum nrad nrog Hmoob nyob lauj. Ces tau tsoos mus txog ntua nrad, txog ntua lub tsev thawj lub tsev ntag ces nws txawm mus nug kiag qhib plho qhov rooj, lawv qhib plho qhov rooj nws saib zoj cas ho yog nws poj niam. Nws poj niam mas twb tuag lawm ntau xyoo lawm tab sis mas qhov no ces nws khiav mus rau dab teb, poj niam ua ntej mus nyob dab teb lawm. Poj niam ua zam seev poj niam hluas hluas li. Ces poj niam tias, koj txiv, cas koj ho tuaj txog ntawm ko thiab? Nuj Ntsais thiaj teb Nuj Ntsais poj niam hais tias, Koj niam, lawv muab peb peb tug kwv tij xa tuaj muag rau Nyav, ces ntshai ntshai ces Nyav muab Nuj Ntsais thiab Nuj Xab nkawd ntes lawm ces tshuav kuv ces kuv ntshai ntshai ces kuv tawm kuv khiav khiav tuaj nto pem roob ces nqes los ces kuv thiaj los nrhiav tau koj no tiag. Yog li tsis yog koj noj mov ntse qe los los? Tsis yog, kuv cia li los, lawv muab kuv ntes, peb peb tug kwv tij ntes xa rau Nyav noj ces kuv cia li khiav los mus ces kuv thiaj los txog ntawm no, koj tsev nyob ntawm no xwb. Yog li mas los tsev no ces thiaj los txog tsev no, cas txiv ho nyob hauv thiab. Txiv kuj tuag ntej thiab, txiv kuj tseem, thiab niag nyab tseem nyob hauv. Ces ntshai heev ces nrog poj niam nyob, nyob rau dab teb. Noob neej no mas ua txij ua nkawm ib zaug lawm mas txiv tuag ntej kuv ywj, niam tuag ntej kuv ywj. Yeej yuav tsum mus ua neej nyob hauv dab teb, tos tus poj niam los yog tus txiv los txog los ua ib tom neej niam txiv rau dab teb tas thiab mas thiaj li tau tawm qhov ntawd mus thawj thiab mas nyias thiaj mus nyias. Mas luag thiaj hais tias ua txij ua nkawm lawm txawm twg tuag ntej kav liam, tab thaum kawg mas yeej rov mus ua zaug niam txiv rau dab teb. Ces niag txiv mus nyob nyob, niam mas ua zam seev tseem hluas li qub, ua zaub ua mov noj ib yam saum neej rau ntawd. Tab sis noj tas ces kho chaw pw ces niag niam ua loo ntej lawm ces niag niam tias koj txiv koj mam los, kuv ua ntej kho chaw kuv pw. Ces nws mam li lawv qab mus txog, ua cas ho tsis pom lawm, ho pom pawg pob txha xwb. Ces nws cia li mus pw ib sab ntawd thiab. Pw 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 tag kis ces qaib qua ces poj niam sawv tsees los ua tshais. Ua nws sawv tsees los cas poj niam ua hauj lwm luag ntxhi ua zaub ua mov noj. Ces nyob nyob tau peb hnub, ces tag kis peb ntawd ces nws txawm xav tias tam tseeb ua cas kov los tsis tau, tsis pom qab kov li, yog tib niag pawg pob txha xwb. Ces tag kis peb ntawd ces nws txawm khaws ib yag txha ntiv tes rau nab tshov ces tag kis ntawd ces poj niam tsis paub sawv li lauj. Ces nws sawv los thiab nws txiv sawv ces nws txiv tias me tub, tag kis no nyab tsis sawv ntshe koj khaws tau nyab ib yam dab tsi vog. Thiaj nco dheev txog tias ntshe yog yav nyuag txha ntiv tes ntawd kuv khaws rau nab tshov. Ces nws thiaj nqa loo rov qab hauv txaj tso plhuav rau qhov qub, nws tawm plaws los xwb ces nws poj niam twb sawv tsees luag hnyav los ua zaub ua mov noj. Noj ces hnub peb ntawd ces nyob ib hnub ntawd ces poj niam txawm tias, Koj txiv, koj twb nyob tau peb hnub no lawm, deb tas npaum no koj rov qab mus, koj rov qab mus tsev. Thaum twg yog koj noj mov ntse qe los, kuv yeej nyob tos koj los txog wb ua niam txiv ib sim rau hauv no tas thiab mas thiaj tag kev os, thiaj tag kev mas wb thiaj tau nyias mus, nyias thiaj mus, tus mus thawj ua kab ua ntsaum ua tsiaj ua txhuv los nyias thiaj mus thawj tau nyias. Mas koj rov qab mus na, thaum twg koj ntaub noj ntawv haus tas koj noj mov ntse qe koj los mas wb thiaj tau pw ua ke thiaj tau ua niam txiv na. Mas koj thiaj kov tau kuv, kuv thiaj kov tau koj. Niag txiv thiaj tias, Koj niam, deb npaum no kuv yuav mus tau na, lawv muab kuv xa tuaj rau Nyav teb, lawv xuas nyuj hoom xa tuaj xwb es kuv niam yuav mus tau. Nws tias, Koj txiv, txhob txhawj, tag kis mas kuv mam muab kuv tus nees xa koj. Sawv daws mloog zaj dab neeg no mas cov nees Luag hais tias nees dab nees dab mas txog dab teb mas ib yig tug nees yig tug nees li no. Mas tag kis ntawd sawv ntxov ces nws poj niam thiaj sawv los sam kiag zaub rau nees noj ces nws poj niam thiaj tias, Koj txiv, tso kuv tus nees koj caij mas koj mloog ntsoov na, tus nees nrov vwg, tus nees tu nkaus mas koj ntxeev hlo mas txog los, koj cim tau los. Ntxeev hlo, nees nre nkaus koj tsis ntxeev ces pliag rov txog qhov no na. Ua li, sam kiag zaub nees rau nees noj tag nrho ces noj tshais tas ces tso plhuav tus txiv nees txheev tawm plaws los heev tawg nrees. Poj niam tuav nws nce hlo saud xwb ces tso plhuav hlua nees ces nees nrov vwg, nws looj hlias xwb, mloog zoo li tu nkaus xwb, nws tseem xav tias ho puas tau txog no ces tam sim rov qab looj hlias ces txog ntua qhov qub. Poj niam tias, Koj txiv, cas koj tseem tsis nqes koj tseem rov qab los thiab? Koj niam, kuv yeej hnov nres nkaus thiab tab kuv xav tias tsam tej yog tsis tau txog no xwb ces rov looj hlias xwb ces twb txog qhov no es. Txhob ua li na, tag kis tom sawv ntxov mas noj tshais tas mas rov qab, kom xa koj rov qab mus. Mas koj mloog ntsoov na, mloog ntsoov raws li kuv qhia koj na, thaum koj mloog ntsoov, thaum looj hlias xwb ntag, koj mloog tus nees tu nkaus mas koj ntxeev hlo mas txog los mas txog tsev mas koj cim tau teb chaws los mas koj mus tau tsev os. Ua li los ua li. Tag kis tom qab ntawd ces noj tshais kiag tag nrho xwb ces tso plhuav tus txiv nees tawm heev lawm ces poj niam tuav hlua ces txiv nce hlo saud tso plhuav hlua nees xwb ces hnov looj hlias, hnov zoo li tus nees tu nkaus xwb, ntxeev hlo nqes plaws na, cas nws ntxeev hlo rau ntawm nws poj niam hlob lub kwj ntxas. Ces txog teb yus chaw lus, ces nws cim tau los nws cim tau tias, Ub, lub ntxa no twb yog kuv poj niam lub ntxa. Mas thiaj paub hais tias nees dab mas cas yuav nrawm tas npaum, nees dab xa rov qab txog ntua lub ntxa. Thaum lawv kwv mus mas tus nees dab mas luag kuj muab tso ntawm lub ntxa thiab. Mas zaj dab neeg no mas yog ib zaj dab neeg uas ib yam hais tias Nuj Ntsais rov los txog teb chaws, rov los txog tus poj niam hlob lub ntxa ces cim tau teb chaws ze ze lawm, ces rov qab los txog tsev ces thiaj los piav tau zaj lus no. Mas sawv daws thiaj khaws tau zaj lus no los ua dab neeg haiv txheej dhau txheej los txog niaj hnub no. Mas niaj hnub no mas hais rau sawv daws hais tias, tsuav yog tau ua txij ua nkawm lawm mas tsis hais niam hlob niam yau, tsuav yog koj yuav ua koj poj niam lawm mas txawm poj niam tuag ua ntej tas los poj niam yeej mus ua zam seem nyob tos koj rov qab mus ua zaug niam txiv. Ho yog koj tuag ua ntej los mus txog koj yeej ua zam seem nyob tos poj niam los txog hnub twg rov los sib yuav ib zaug dab teb na. Mas hais rau sawv daws kom txhob tu tu siab thiab, poj niam tuag lawm los quaj txhia tseg txhia, ntxov lig yeej yuav sib ntsib rau dab teb ne raws li zaj dab neeg no. Mas rov mus ua niam txiv rau dab teb mas tseem ua ntev tshaj thiab ne. Nyob rau dab teb mas tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, nyob nyob laus tuag tiag tiag, mas txog caij txog nyoog thawj thiab mas tus yuav mus thawj ua tsiaj ua txhu ua nas ua noog ua kab ua ntsaum los nyias mam mus nyias. Yog li no mas thiaj muaj zaj dab neeg no hais li no. Mas yog tias sawv daws hnov lawm los hais rau sawv daws thiab txhob chim chim thiab quaj txhia tseg txhia, txawm tus niam tus txiv los ib yam. Txog kawg yus mus, poj niam yeej ua zam seem nyob tos yus, los yog yus mus los yus yeej ua zam seem nyob tos poj niam rov los ua ib zaug niam txiv rau dab teb thiab. Mas thiaj li tas kev ua niam txiv. Dab teb mas dab mas tsim txiaj dua saum no, dab mloog lus dua saum no. Nyob hauv dab teb mas tsis paub deev hlua, tsis paub ua nyiam leej twg li, tos tus txiv rov los txog mas thiaj deev tus txiv thiab tham tus txiv. Tab yog Nuj Ntxaim lawv mus txog lawv cia li mus raws li neeg xa mus, tsis yog noj mov ntse qe, hais lo lus tas tsis yog tuag mus. Mus txog tau tham zoo li qub noj li qub pw li qub, tab kov tsis tau li. Hmo twg twb tus niam pw ua ntej, nws mus txog tib pawg txha xwb, rub pam vov kuj lam vov xwb, kov kuj yog pob txha tsis sim kov tsis sim puag ua no ne. Mas kaj ntug plaws xwb poj niam sawv tsees lawm mas twb sawv tsees luag hnyav mus ua zaub ua mov noj ib yam saum neej no. Mas txiv yawg kuj muaj ib tug nees, nws poj niam kuj muaj ib tug nees, puav leej khi nram qab khav ua nkuaj nees tib si, puav leej yog txiv nees txheeb zoo nkauj kawg hais no. Mas vim yog nws mus txog dab teb pom nws poj niam lub neej los mus thiaj, Nuj Ntxaim thiaj rov los txog, thiaj rov los tham tau cov lus no rau cov kwv cov tij sawv daws thiaj tau muab khaws coj ua zaj dab neeg hais, thiab thiaj paub txog hais tias mus thaum kawg ua neej mus rau dab teb yuav ua li cas, puas yuav mus sib ntsib los tsis sib ntsib. Mas sawv daws thiaj paub txog zaj dab neeg Nuj Ntxaim lawv tau mus txog dab teb poj niam, mam ho muab nees xa rov qab los txog poj niam lub ntxa. Mas yog yuav muab hais mas tus nees ntawd mas thaum mas nws yeej, sawv daws yeej muab kwv mus, yog kwv mus txog nws lub ntxa mas muab tus qauv faus hauv mas thiaj muab tus nees ntoo ntawd tso rau nws lub ntxa. Mas thaum kawg tus nees ntawd xa tom tub tuag teb rov qab los mas los poob nthav rau ntawm tus poj niam ntawd lub kwj ntxa. Mas nws thiaj li cim tau tias, lub ntxa no twb yog kuv poj niam lub ntxa, txog yus teb yus chaw lawm, nws thiaj rov qab los txog hauv vaj hauv tsev. Ces nws thiaj los piav zaj dab neeg no. Ces sawv daws thiaj xav hais tias ua cas Nuj Ntxaim twb xa mus rau Nyav teb cas tam sim ho rov los txog cas ho yuav los tau, ho yuav pom qab los. Tab Nuj Ntxaim kuj tsis qhia, Nuj Ntxaim tsuas tham rau cov txheeb cov ze cov paub qab hau, thiaj li hais tau zaj dab neeg no los mus rau niaj hnub no ib txheej dhau txheej. Mas lub teb chaws ntawd mas thaum lawv hu ua teb chaws nim no yus txheej no mas yus kuj tsis paub thiab los thaum txheej laus hais tias nyob rau teb chaws Tuam Faj Ntoo Sib Qoj mas muaj nim no Nuj Ntxaim thiab Nuj Ntxiag thiab Nuj Xab lawv cov kwv tij no mas, cov yog nyob rau lub teb chaws twg kuj tsis paub, tsuas paub lub npe teb chaws ntawd xwb. Mas nws thiaj rov los txog mas nws thiaj rov los txiav txim siab ua neeg zoo, tsis ua tub sab ntshai kam nyav noj, nws thiaj rov los ua neeg zoo. Mas nws kuj los nyob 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 laus nws mam tuag lawm. Thaum nws tuag mas tej zaum nws kuj tau rov qab mus raws li nws poj niam hais, rov qab mus ua niam txiv rau dab teb na. Mas zaj dab neeg no mas nws kuj tsis ntev, nws kuj hais npaum no. Yog leej twg ho hnov zaj dab neeg no lawm los kuj ho xav kej thiab hais tias tos luag pheej tias yuav mus ua ib zaug niam txiv rau dab teb teb thiaj tas no mas, vim yog muaj zaj dab neeg no qhia tseeb heev. Mas mus txog dab teb kuj, saum no mas tej toj ntxas mas luag kuj muab lo ua tej roob toj ntxas los tej hav toj ntxas, tab txog dab teb mas yeej ib zog ib zog neeg thiab, qaib qua ntsuag qees tab qaib kuj tsis coob, ib yig ib tug lau qaib xwb tab mas qaib kuj qua ntsuag qees thiab no. Mas yim neeg twg no nws ntsia mas yim neeg twg kuj puav leej muaj nkuaj nees nram qab khav tab mas luag tej mas yus tsis paub li, tsuas paub qhov yus poj niam thiab yus txiv nkawd lub tsev xwb. Tej mas yog nees thiab qaib qua rawm rawv, tab sis tsis paub tias yog neeg dab tsi, yog Hmoob xeem dab tsi li no. Mas zaj dab neeg hais los mus xaus li no. Yog sawv daws ho hnov lawm los kuj ho xav kej cia tom qab ho qhia tej me tub me nyuam thiab. Hais li no xwb os. Zaj dab neeg ces xaus.